Samuel Marçal. Halo favór, señór Ministru. Di'ak, obrigadu, obrigadu ba maluk rona-na'in sira hotu, obrigadu mós ba Sekretáriu Estadu ne'ebé bele organiza sorumutu ida-ne'e, sorumutu ida importante tebes para atu hato'o informasaun, povu tomak presiza atu hetan asesu ba informasaun para sira mós bele akompaña ita-nia prosesu dezenvolvimentu iha ita-nia rai-laran. Hanesan imi hotu hatene katak iha Ministériu das Obras Públicas iha área tolu ne'ebé mak importante tebetebes, ne'ebé ita bele dehan hanesan báziku, maka estrada, pontes, ida eletrisidade, ida ho bee moos. Maibé mós hanesan la'ós atu halo de'it buat tolu ne'e, maibé mós haree mós ba hadi'a ita-nia sistema, mekanizmu ne'ebé ke durante ne'e sai mós impedimentu ba iha ita-nia ezekusaun. Hanesan burokrasia naruk demais, buat sira-ne'e hotu presiza haree para ezekusaun hotu bele la'o. Agora, iha parte ponte estradas nian, iha área tolu ka haat, ida ita bolu estrada nasionál, ida maka estrada munisipál, ida maka ita bolu estrada urbana, ida estrada rurál. Depois ho ponte sira. Ida maka, programa ida maka eletrisidade, eletrifikasaun, ida ba bee moos nian. Agora, iha bee moos mós hanesan ita fahe, ita haree ida parte ba iha munisípiu sira, ida ba iha área postu sira, depois ba iha suku sira. No mós to'o hanesan mós eletrisidade. Área tolu ne'e ita haree hanesan infraestrutura, ita bolu infraestrutura báziku. Ita temi infraestrutura báziku ne'e, la'ós dehan tanba nia maka nasál liu, lae, mas infraestrutura báziku ne'e katak nia mak sai hanesan fundasi para hodi dudu setór sira seluk. Hanesan ha'u temi beibeik, iha média mós ha'u ko'alia katak ita labele ko'alia, ita dehan ita iha Timor, ita iha poténsia turístiku, mas báziku ne'e iha infraestrutura hotu. Ita temi edukasaun, ita hakarak edukasaun di'ak buat hotu-hotu, mas fila fali ba iha infraestruturas. Ita halo eskola ida kapás, mas estrada la iha, bee la iha, ahi la iha, ne'e mós labele. Agora, ida-ne'e, tanba ne'e mak ita bolu dehan infraestrutura báziku. Agora, governu ida-ne'e, nonu governu nian, ita halo programa ida-ne'e ba iha programa tinan 5 nia laran. Iha durante tinan 5 ne'e, saida mak ita fó hanesan prioridades, prioridades ne'ebé maka ita atu atinje. Agora, ita hotu akompaña hela, iha tinan hira ba kotuk, iha 2017 mai to'o iha 2022, 23. Ita hasoru problemas ida ke ita hotu akompaña, ita bolu impase polítika. Impase polítika ne'e mós fó influénsia maka'as ba iha infraestruturas. Katak ba infraestruturas barak maka ladún la'o, ladún la'o tanba governu dala ruma haree liu fali ba atu rezolve problema impase polítikas. Depois governu ida tun, ida sa'e, sa'e, tun, lakleur tun tiha fali, seidauk mandatu hotu tun fali, ida-ne'e sa'e fali, buat sira-ne'e hotu, buat fó impaktu, influénsia ba iha ne'ebá. Segundu, ita hasoru mós problemas ida, ita bolu dehan COVID-19, ne'ebé maka kuaze infraestruturas tomak paradu hotu, tanba pontu moras. I, além disso, iha tempu ne'ebé hanesan, ita keta haluha katak ita hasoru mós problemas boot ida, ke inundasaun tutuir malu, dala hira tutuir malu, ke afeta ba infraestruturas hotu kuaze rahun. Pontes barak mak kotu, estrada barak maka kotu, irrigasaun barak maka rahun, i impaktu ne'e ba mós ho agrikultór sira, ba sira, ba populasaun sira-nia uma, ba mota, ba buat hotu kuaze aat barak tebetebes hosi ita hasoru hosi krize tolu ne'ebé ke ita liu tiha ba kotuk. I iha mandatu governu, nonu governu ida-ne'e, ho planu Exelénsia Primeiru-Ministru nian liuhosi planu ita bolu dehan PDN, PDN, Planu Investimentu Estratéjiku Nasionál nian. Ita fokus ba hadi'a fila fali, rekupera hadi'a fali estrada nasionál sira. Para hodi nune'e bele iha movimentu husi nasionál ba fali iha munisipál sira. No mós ita tau mós atensaun ba iha faze iha estradas munisipál para husi suku iha, husi postu ida ba postu ida bele fasilita sira, no mós estrada rurál. I estrada rurál ne'e importante tebetebes. Tanba ita-nia ekonomia ne'e, báziku ekonomia ne'e la'ós iha sidade. Baze ekonómiku ita-nian ne'e iha ita-nia área rurál sira. Ne'ebé ita-nia agrikultór sira kuda sasán, kuda ai-fuan ka, kuda modo, kuda buat seluk sira-ne'e, para atu fasilita sira-ninia rezultadu agrikultór sira-nian ne'e hodi mai merkadu. Mai merkadu i mai to'o iha nasionál, mai enxe ba iha loja sira-ne'e. Ida-ne'e mak ita halo iha tinan, kuaze tinan rua ho balu ba mandatu Nunu governu ida-ne'e nian. Kona-ba eletrisidade, ita hasoru problemas barak, imi hotu akompaña hela. I nivel de suku kuaze tinan rua ne'e ita kuaze finaliza ona, nivel suku nian. Agora ita sei iha tan 183 ka 86 aldeias, ne'ebé mak ita identifika hotu ona. Iha kuaze cento e tal, mak agora ita hahú ona prosesu tenderizasaun la'o. Iha kuaze 200 ida, los 200, iha, ita hodi dehan 200, atu dehan aldeia ka la aldeia, mas bairru sira ne'ebé maka ita dehan iha uma 10, uma lima, neen, iha ne'ebá, ita parese ke atu tau de'it hanesan solar PV ba sira, tanba ita kompara ho dada eletrisidade to'o iha ne'ebá, ho ninia income ne'e ladún iha balansu. Entaun ita hanoin tau liu ba iha solar PV ba iha ne'ebá. Entaun, ba eletrisidade nian ita la'ós hanoin de'it ahi lakan. Mós ita agora tau atensaun másimu ba ninia kualidade. Tanba setór de eletrisidade ne'e importante tebes para atu atrai investór sira. Ohin loron ita ko'alia kona-ba empregu, empregu sei la mai kuandu, empregu ne'e bele aumenta kuandu investór la mai. Investór ne'e kuandu mai, kuandu ita-nia eletrisidade ne'e di'ak, kualidade di'ak, katak la mate beibeik ka la. Agora ahi lakan, mas dala ruma iha fatin barak ne'e la normál. Ita kuandu halo teste ne'e sa'e tun, sa'e tun hanesan ne'e. Ida-ne'e afeta tebetebes ba iha ema ninia fábrika sira ne'ebé karik sira karik investe. Por ezemplu, ha'u ezemplu de'it. Uluk ha'u hasoru setór privadu ida mai, nia atu halo investe kona-ba têxtil. Maibé nia preokupa tebetebes ho ita ninia eletrisidade. Kuandu eletrisidade la estavel, tinta ne'e bele mean, nia hakarak kór ne'e, mas kór ne'e bele to'o iha ne'e karrega liu, ba iha ne'e bele kamutis fali ne'e, entaun ne'e halo lakon sira ninia. Entaun sira seidauk hakarak interese. Tanba ne'e maka, depois, ita hatene ita iha Dili de'it la oras mate, la oras mate, maibé ida-ne'e mak ita tenke hadi'a. Iha tinan rua nia laran ne'e, ita fokus tebetebes, karik imi hotu akompaña hela. Liuliu iha Dili ita tanba nia sentrál, ita tinan rua nia laran ita hahú ona, parese ke fulan Marsu, Abríl ne'e ita bele finaliza ona, bele hatama ona enerjia ba ona. Ona ba subestasaun boot ida ne'ebé ke ita halo tan iha Comoro. Tanba agora ita atu loke tan aeroportu. Ita ezije ita karik iha aeroportu, mas buat sira-ne'e hotu uza enerjia. Agora ita iha enerjia subestasaun ida de'it iha Kamea, la to'o. Agora daudaun ne'e nia sa'e tiha ba 75, nia to'o 80 ne'e manas ne'e trafo sira hosi ida mesak nakfera, nakfera de'it ona. Fiu sira-ne'e bele terbakar iha ne'ebá, konslet mai. Entaun, ita tenke aumenta subestasaun. Subestasaun kuaze finaliza ona, Marsu, Abríl ita bele utiliza. Maibé ne'e mós la to'o. Ita tenke halo tan hanesan ita imi haree, agora ita halo hanesan projetu pilotu ida, sa'e ba to'o Becora ne'ebá, para atu halo fiu ne'e ita tau iha rai-okos, ema bolu dehan underground. Ita hakoi tiha ba rai-okos, para ita mais seguru liu, iha tempu udan ka, tempu loron ka, tempu anin boot mós, sei ahi sei la mate kuandu ita hakoi ba rai okos. Seguru liu i ninia baratu liu iha manutensaun. Agora ida agora ita dada ne'e di'ak, mas fasil lalais, maibé baratu lalais, maibé manutensaun kada tinan-tinan ka fulan-fulan neen, fulan neen ne'e, osan ne'e boot la halimar. Mas kuandu ita tau underground, nia servisu ne'e susar uitoan, karu uitoan, maibé ninia manutensaun ne'e baratu i seguru liu. Ne'e mak agora daudaun ita halo. Hanoin mós atu tau subestasaun ba munisípiu sira ne'ebé maka sempre afeta ba ahi mate beibeik. Hanesan Ermera, Ainaro, ne'ebé fiu sira husi ai-leten sira-ne'e, ke ne'ebé udan uitoan konslet, konslet, ita atu tau mós subestasaun iha Aileu, ita planu hotu ona, i parese tinan ne'e laran ita bele halo. Agora, ita iha programa ida iha kona iha, imi hotu akompaña iha média, ita potensiál kona-ba turizmu nian mak iha Ataúro. Ne'e rai ida kapás tebes, Jaco, maibé ita presiza halo investimentu ba iha ne'ebá. Ne'e mós ita agora atu tinan ne'e laran ita halo prosesu tenderizasaun ba, para tanba ita genset uza de'it jeradór bele, mas jeradór ne'e ninia kustu mobilizasaun lojístika ba iha ne'ebá ne'e karu liu duké ita ninia reseitas ne'ebé tama. Entaun ita buka para halo investe ba, tanba ita-nia loro-matan kapás tebes. Entaun ita investe iha solar PV. Ba estudu ne'e governu Austrália mak halo, i ita komesa hahú ona prosesu ne'e hotu ona, ita agora ba tenderizasaun para bele uza solar PV. Ita agora daudaun iha daudaun solar PV, ohin ha'u mai mós ha'u asina ona agreement sira-ne'e. Ita halo iha Laleia. Laleia ne'e ita halo 75 megawatts. Ida-ne'e sei redús folin mina. La'ós redús folin mina lae, ita sei redús mina. Ita, kuandu ita redús mina, entaun ita hatún ita-nia eletrisidade bele baratu liután. Ho nune'e ema bele, investidór sira haree ita-nia eletrisidade baratu, kualidade di'ak, ema hakarak mai. Timor-Leste nasaun ida kapás tebetebes. Ita atu dehan kompara ho rai seluk. I ema hotu iha tasi, mas ita-nia tasi di'ak. La aat liu, ita-nia tasi mós termasuk tasi ida di'ak. Tanba rai barak iha tasi ita haree kapás, mas sira labele uza tasi ne'e. Tanba iha animál siak barak iha laran. La'ós lafaek de'it lae, iha samea, iha buat kutun barak iha laran, sira labele utiliza. Ha'u ezemplu hanesan iha Austrália, sira iha tasi kapás, mas sira labele hariis tasi. Tanba iha animál barak iha kraik ne'e, perigu tebetebes ba sira. Mas Timor iha tasi ne'ebé mós kapás tebetebes, buat kutun sira-ne'e la iha, animál siak ladún iha. Entaun sira iha poténsia turizmu, iha korál ne'ebé mesak kapás-kapás iha rai okos, kapás tebetebes, iha rai-henek mutin, iha parte iha Kom nian, iha Ataúro, ne'e kapás tebes, iha poténsia boot tebetebes ba ita atu halo investimentu ba atrai turizmu. Entaun, hanesan ha'u temi turizmu ne'e setór ida importante, tanba turizmu ne'e mak sei bele ajuda ita-nia reseitas barak. Kuandu turizmu ita kria ita-nia infraestrutura báziku ne'e di'ak ona, setór sira seluk ne'e bele la'o, iha turizmu ne'e bele dezenvolve turizmu ne'e barak, entaun bele kria empregu ba ita-nia joven sira. Kuandu turizmu barak, ema barak kuandu hanoin ona atu investe iha hotel, restaurante. Kuandu ita loke hotel ida, iha restaurante. Kuandu iha restaurante barbarak, osan ne'e halai ba ne'ebé, ba ita-nia agrikultór sira ne'ebé kuda modo, kuda ai-fuan, sei dudu ita-nia agrikultór sira hakarak badinas kuda. Se lae sira kuda tiha repollu barak, mas soe hela, soe hela iha rai, iha tasi, iha be estrada rohan sira-ne'e, mika Grand Max sira-ne'e la tula, namlaik tiha, lori mai mós ema ladún hola, tau iha merkadu ne'ebá, hola karón rua, karón ida ema hola, karón ida dodok, ne'e ka lae. Tanba konsumidores ladún barak. Entaun, infraestruturas ne'e importante tebes. Tanba ne'e mak ha'u dehan infraestrutura, ita bolu infraestrutura báziku ne'e, ita bolu infraestrutura ne'e, infraestrutura báziku ne'e, tanba atu dudu, kuandu setores ida-ne'e di'ak, atu dudu setores sira seluk ne'e bele la'o. Tanba ne'e mak importante tebes. Ne'e mós ita-nia bee moos. Bee agora ita komesa halo investimentu ba bee, iha munisípiu balu, Lospalos, Manufahi, Baucau, ita komesa hahú investe. Iha Dili laran mós hanesan, ita halo estudu kuaze finaliza ona, atu prosesu hahú, atu ba hahú tender. para ita bele hahú bee, tanba buat tolu ne'e importante, estrada, bee, ahi, mak sai hanesan báziku tebetebes hodi dudu setór sira seluk ne'e bele la'o. Ne'e maka atu informa ba ita hotu-hotu, i tinan ne'e ita, imi hotu akompaña iha média, ita la'ós halo buat barak liu, maibé pelumenus target ba tinan lima ninian ne'e, ita bele atinje planu saida mak ita atu halo, pelumenus iha tinan lima nia laran ita bele atinje kuaze 300, kuaze 350 kilómetrus ne'ebé ke ita bele atinje ba estrada nasionál ninian, ba estrada munisipál ninian mós ita bele atinje 150, 300, 320 e tal kilómetrus ne'ebé ke ita bele atinje, nune'e estrada rurál, pontes, buat sira hotu ita bele target ba tinan lima ne'e ita bele atinje. I agora, ita-nia preokupasaun boot ida mak iha setór privadu. Setór privadu ho traballadores, manpower. Ita hakarak hasai, hakarak buat hotu lalais, maibé ita sukat ho ita-nia kapasidade setór privadu. Setór privadu internasionál mós iha ne'e la barak liu. Mak la to'o mais ou menus 12, 13 de'it, la barak liu. Ne'ebé iha ona investimentu iha Timor. Ita temi hela tender, ita bá soe tender internasionál, mas sira balu manán, mas sira ekipamentu ne'e la iha. Sira fila mai, sira mós hakarak aluga mós ema nasionál sira-nia ekipamentus. Mas sira mós la fó, tanba sira kaer hela projetu, ne'e mós problema ida hotu. Agora, ita-nia setór privadu nasionál ne'ebé ita bele dehan kaer komesa iha investimentu boot uitoan, ne'e mós la to'o 10. Ya, ba, ita atu másimu ba hotan balu-balu tan, pelumenus 10, 11, uitoan liu. Agora, barak ne'e, foin mak iha faze ida be aprende, barak mak foin, ya, foin mak hahú investe buat sira-ne'e hotu. Agora, ita hakarak projetu barak, mas ita hakarak buat hotu halo iha ne'ebá, halo iha ne'ebá, mas maibé problema ida hotu setór privadu, ida mós kona-ba traballadores. Traballadores agora Timor badaen mós ita bá iha ne'ebá, sira bolu hotu ba ne'e, bolu ne'e, ita halo ita-nia oan de'it mós, ita buka badaen araska tanba badaen sira halai hotu ba iha projetu, projetu sira-ne'e, ita balu mai husi ita-nia nasaun viziñu sira barbarak, bolu mai hotu ne'e, ne'ebé ita hasoru problema sira-ne'e hotu, ne'e mak halo dala ruma, maibé, neineik, mós beibeik, ita dudu nafatin, ita-nia planu sira-ne'e hotu, bele finaliza. Agora, imi hotu hatene, imi hotu akompaña hela, ita kala 2029, ita sei bá hanesan, sai hanesan uma-na'in ba iha ASEAN ninian, ita-nia problemas boot ida mak ita-nia infraestruturas. Infraestruturas, por ezemplu, hanesan estrada ladún, ne'e ita bele halo, mas ita problemas boot liu mak kala ita sei haree kona-ba, hanesan hotéis, restaurantes, buat sira-ne'e mak ita komesa, ita sei tenke hahú agora, halo oinsá mak ita bele fasilita, maibé, tanba ne'e oportunidade ne'ebé di'ak tebetebes ba ita, ita labele hanoin ita buat hotu kompletu lai, mak ita foin simu. Mós mai para dudu ita esforsu para ita bele kompleta ita-nia failan sira-ne'e hotu, tanba nasaun barak mós la hein kompletu tiha hotu, mas sira foin simu. Sira mós, ya, balu susar liu ita, mas sira prontu para atu simu. Ne'e atu dudu ita hotu-hotu. I ha'u hanoin ida-ne'e informasaun ida ba hotu, la'ós ida-ne'e de'it, ikus liu. Ministériu la'ós haree de'it ba kestaun tolu, bee, ahi, eletrisidade, mas importante liuliu mak halo atu hadi'a ita-nia sistema administrativa iha ministériu rasik. Dala barak ita-nia burokrasia naruk demais, buat ida ohin tuir loos bele rezolve semana ida, ita halo to'o fulan tolu, bele to'o tinan, buat sira-ne'e hotu sai, setór privadu sira, ita la selu sira, sira debe iha ne'ebá, debe iha ne'e, debe ida banku ne'e funan ki'ik, debe malu iha kraik ne'e mós sai funan bele boot liután, ida-ne'e sai problema boot. Entaun, iha mandatu nonu governu nian, orientasaun Primeiru-Ministru nian, ida-ne'e mós sai kestaun prioridade ida para atu halo reforma iha instituisaun sira, iha unidade sira ne'ebé iha ministériu rasik, hodi habadak birokrasia sira-ne'e. Iha lei balu dala ruma, ida lei ida-ne'e ba ne'e, lei ida haruka taka fali, ida-ne'e mós ita tenta hadi'a para ita bele rezolve, dudu ita-nia programa sira-ne'e bele la'o lalais. Ne'ebé ha'u hanoin, Ha'u-nia komentáriu mak ida-ne'e, ne'e hanesan jerál de'it ba imi hotu-hotu. Depois, ha'u rona took, ha'u haree imi barak, imi sei husu perguntas barak. Karik ha'u bele responde, ha'u responde. Se ha'u la responde, depois ha'u sei buka para atu responde loron ikus. Obrigadu barak. Ok, obrigadu, señór Ministru. Ouvintes telespetadores, liuliu kolegas jornalista sira-ne'e, editór sira. Esplikasaun husi señór Ministru ohin lori ita atu bele komprende liután, liuliu ba ouvintes telespetadores sira, knaar prinsipál husi Ministériu Obras Públikas nian, liuliu ba oinsá dezenvolvimentu iha parte área estrada, pontes, kontrolu de cheias, no mós eletrisidade ho bee moos. Portantu, ita-nia diskusaun orsida ne'e labele sees husi ida-ne'e. Ne'ebé husu ba kolega sira, karik iha dúvida ruma, karik iha atu konfirma buat ruma, bele hato'o, maibé ha'u husu tanba ita-nia tempu ne'e limitadu tebetebes, karik lalika halo komentáriu, se bele diretu ba pergunta, dúvida ne'ebé ita-boot sira iha. I karik señór Ministru labele responde tanba karik presiza esplikasaun naruk liu, kle'an liu. Fatin odamatan Ministru Obras Públikas ne'e mós nakloke iha hela Colmera, iha hela Colmera ne'e, bele halo pergunta kle'an liu aban-bainrua. Maibé, ha'u husu ba kolega sira, ha'u loke uluk ba kolega na'in lima. Ho tempu ne'ebé ita sei iha, ita sei iha tempu meia hora, 30 minutos. Se balun sees husi tópiku ne'e, ha'u sei ko'a. I balun halo komentáriu naruk, ha'u sei hapara. Ne'ebé kolega sira, ha'u husu iha ne'e iha RTTL ne'ebé halo live, ne'e iha Ajénsia Tatoli ne'ebé halo live, mós iha plataforma online sira, ne'ebé mós iha imprensa, jornál lima, ne'ebé mós sira iha streaming, sira halo streaming, balun streaming, balun live, balun record. Ha'u hein katak kolega sira labele komentáriu. Ha'u hein katak kolega sira bele diretu ba. Ha'u haree foti liman husi maun Cândido husi RTTL ka prezidente TLPU, TLPU, TLPU. TLPU, sorin balu. Konsellu de Imprensa, Tatoli, SAP News, CPA hein lai sira tuir fali mai. Maun Amito, Amito hein lai ba CPA lai. CPA, portantu, ne'e TLPU, Konsellu de Imprensa, Tatoli. Tatoli ka TLPU hotu? Tatoli. Tatoli. TLPU. Oh, tanba nia sekretáriu jerál, be, keta halo be, prezidente ko'alia ona, sekretáriu jerál mós hakarak ko'alia. Maun Joaquim, Rádiu Komunidade ka Konsellu de Imprensa? Hã? AZTL, oh. Prontu. Entaun, maun Amito hein lai, segunda via. AZTL. Ne'ebé, señór Ministru, iha na'in lima, kolega na'in lima be husu, ha'u husu ema ida só bele pergunta rua, labele liu. Oke? Se ida de'it di'ak liután. Ba, maun Cândido. Lori hela be, halo favór, maun Cândido. Oke, di'ak, boa tarde ba Na'i Ministru ne'ebé kaer ukun ba konstrusaun, no Na'i Komunikasaun Sosiál ne'ebé kaer ukun ba komunikasaun. Pergunta ki'ikoan ida. Bandeira rua iha kotuk, kór la hanesan. Entaun ida ne'ebé mak loos liu, ne'e ida. Kór hanesan hela ne'e. Tuir fali mai. Iha semana ida-ne'e nia laran, Na'i Ministru deklara iha televizaun nasionál ida katak ita sei lansa 174 projetu. Maibé, mosu fali hosi prezidente IZTL, Institutu Jeolojia Timor-Leste, Señór Zoe Brites. Santos. Nia hatete katak nia rekomenda ona ba Obras Públikas atu dalan hosi Kasnavar ba to'o iha Aileu, katak ne'e la merese tanba rai ne'e monu no rai ne'e lahuk. Nune'e mós ba iha Gleno, ba Letefoho, foin daudauk ita tau ona fatuk dahuluk, mas rekomenda hosi Señór Brites ne'e katak rai ne'e la merese atu dura ho tempu naruk. Pergunta mak ne'e, tanba desizaun polítika ou konstrusaun tenke hala'o duni, tanba ezijénsia hosi populasaun Ermera? Obrigadu. Obrigadu barak. Obrigadu, maun Cândido. Tuir maun Toy, Konsellu Imprensa. Halo favór. Iya. Boa tarde ba ita hotu. Obrigadu ba tempu, Sua Exelénsia Señór Ministru, Señór Sekretáriu Estadu. Obrigadu tanba ita bele mai hamutuk iha ne'e. Ha'u hanoin, tuir ohin ha'u mós badak de'it atu halo de'it observasaun balu, tanba ohin Señór Ministru dehan ita komesa kria ona dalan sira ba Becora nian, atu hanoin atu halo nia eletrifikasaun ne'e modernu uitoan, ne'ebé atu hakoi iha rai okos. Ita-nia problema ida iha Timor ne'e mak ne'e, ita-nia planu ne'e la integradu. La kleur Obras Públikas mai halo tiha hakoi tiha ne'e, la kleur telekomunikasaun mai ke'e fila fali, tau fila fali, la kleur bee mai tau fila fali, ne'ebé ita sobu, ke'e sobu, ke'e sobu hanesan ne'e. Ne'ebé karik ida-ne'e tau atensaun para depois ita la gasta osan arbiru de'it. Por ezemplu, ida seluk, antes de bá liu, ha'u mós hakarak apresia señór ministru ne'e, nia esforsu atu oferese ba ita Timor tomak ne'e, buat ne'ebé ita haree iha filmajen sira ohin ita haree, para ita bele halo counter ne'e, narasi uitoan ba ita-nia maluk sira Indonézia ne'ebé gosta kompara ba ita Dili ne'e ho Kupang ka, kompara ita ho Atambua ka, ne'e dignidade nasaun nian. Ne'ebé ita-boot nia esforsu ne'e, ha'u hanoin ita apresia. Agora kestaun ida seluk ne'ebé ita haree, ha'u tanba lakohi jeneraliza, maibé tanba ha'u hanoin projetu sira halo iha Dili laran ne'e, ne'e projetu sira ne'ebé besik liu. Tanba halo iha Dili laran, halo iha kapitál, entaun Obras Públikas mós besik, ADN mós besik, ita hanoin dehan justru projetu sira halo iha Dili ne'e mak tenke ser nia kualidade di'ak liu, i nia estudu ne'e di'ak liu. Ha'u fó ezemplu ida de'it, señór ministru, dalan ida iha Manleu. Por ezemplu, husi Kapela Lisbutak nian ne'e ba uma adat. Kala kilómetru ida hanesan ne'e. Dalan ne'e nia be inklinasaun ne'e la hanesan. Ne'e? Nia husi ne'e bá tama, husi ne'e bá mai tama. Agora ita iha nia valeta ne'e haat. Estrada sorin iha valeta, estrada sorin mós iha valeta, i depois husi sorin ne'ebá mós halis mai, husi sorin ne'e mós halis bá, fó valeta ne'ebé boot, haat boot. Agora, valeta haat ne'e suli fali ba ida be arah ba merkadu nian ne'e, iha valeta ki'ikoan oan ida. Além de valeta ki'ikoan oan ne'e, i depois de valeta ki'ikoan ne'e, kuandu nia suli ba merkadu nian ne'e, dalan la iha ona. Tanba valeta atu ba merkadu nian la iha. Ne'ebé, ita la hatene bee ne'e atu suli ba ne'ebé, ita ladún hatene. Dezenvolvimentu ita hotu gosta, maibé pelumenus di'ak para primeiru nia sustentabilidade ne'e iha, i segundu, labele balu hetan vantajen i balu seluk hetan prejuízu. Ha'u hanoin mak ne'e de'it. Obrigadu. Maibé, obrigadu, esforsu, maun Toy. Obrigadu. Tatoli, labele komentáriu barak, tanba ita-boot sempre komentáriu barak. Obrigadu. Halo favór, ba oportunidade. Lalais. Ha'u-nia parabéns ba Obras Públikas, ministru, tanba ita hotu akompaña períodu durante tinan rua ona, ita haree ho matan rasik realidade sira ne'ebé maka akontese iha kampu, iha terrenu. Ha'u tuir loloos, ha'u la iha pergunta, mas komu ha'u simu hela mensajen ruma husi ita-nia povu sira, ita-nia, na saida, iha baze. Primeiru, ha'u hakarak husu koloka kona-ba mapamentu, kona-ba dezenvolvimentu infraestrutura ne'e. Exelénsia bele esplika uitoan kona-ba ida-ne'e, liuliu ba estrada ne'e. Seluk fali, ha'u hanoin mensajen ida ohin tama mai ne'e, ita hotu hatene iha munisípiu Lautém, foin lalais, iha tinan kotuk ita halo ona lansamentu primeira pedra ba konstrusaun, nova konstrusaun ou reabilitasaun ba estrada husi Lautém ba vila. Além de ida-ne'e, iha estrada ida husi Trisula nian, parte Asalainu nian, ba Me'ehara ka Tutuala nian ne'e, iha problema uitoan antes ne'e katak grupu rua ne'ebé maka dada malu hela konke halo projetu ka servisu ne'e labele la'o. Entaun, husi mensajen ne'e hatete katak husu took Exelénsia para atu esplika took kona-ba prosesu ne'e, tanba kompañia ida ke'e ona estrada ne'ebá ne'e, ne'e afeta tebes ba sira-nia movimentasaun tanba udan ida agora ne'e, ne'e tahu maka'as la halimar. Prosesu ne'e to'o ona iha ne'ebé? Iha ona konkursu ka lae ka, empreza ruma ne'ebé kaer ona obra ne'e para atu bele konstrui ona iha tempu badak ne'e ka ita sei hein tan bainhira tan? Oke. Seluk tan fali, haree husi eletrifikasaun. Hanesan Exelénsia Ministru ohin esplika katak fiu sira-ne'e aban-bainrua ita sei dada hotu, ou ita sei dada liuhusi underground, ka iha rai okos. Exelénsia bele esplika prosesu ne'e durante ne'e to'o ona iha ne'ebé? Tanba afeta tebes ba ahi ne'ebé mate lakan, afeta tebes ba sasán povu nian durante ne'e. I piór liután maka ema dala barak halo formatura ne'e iha EDTL ne'ebá ne'e to'o rai loron, rai kalan. Ne'ebé ha'u-nia pergunta mak hanesan ida-ne'e de'it. Obrigadu. CPA. Casa Produção. Di'ak, obrigadu. Ha'u hanoin iha perguntas ida ho klarifikasaun ida. Ohin Sua Exelénsia esplika dehan katak estrada ne'e só di'ak liu tenke hahú iha baze ne'e. Atu nune'e komunidade sira iha produtus lokál buat sira-ne'e. Sua Exelénsia, ninia progresu to'o ne'ebé? Estrada husi baze ne'e. Nah, ami hanoin, ha'u hanoin ita seidauk haree ninia progresu ruma, estrada iha área rurál ne'e. Ha'u fó ezemplu konkretu ida, ne'e ezemplu de'it, kuaze fatin hotu kuaze atu hanesan. Ha'u bá halo filmajen dala hira kedas iha Fatumea, no wainhira husi Fatumea sira mai Suai, sira presiza oras 3, no ojek tenke selu 50 dólares. Por enkuantu, kuandu bá Atambua, sira 15 minutos de'it. Entaun, sira prefere liu dalan ilegál duké sei mai Suai. So, ida-ne'e ezemplu de'it, Sua Exelénsia. Ha'u-nia perguntas ne'e, ninia progresu to'o ne'ebé ona iha área rurál sira. Segundu, kona-ba manutensaun, Sua Exelénsia bele esplika uitoan kona-ba manutensaun sira. Ha'u haree, por ezemplu, hanesan iha Suai, to'o agora, tinan hirak nia laran ne'e, estrada aat, rai monu buat sira-ne'e, la iha manutensaun. Sua Exelénsia bele esplika uitoan kona-ba ne'e. Obrigadu. Oke. Ne'e kala Suai oan ida. Oke. Ikusliu AZTL. Maun Joaquim. Sekretáriu-Jerál AZTL. Boa tarde, ita hotu. Parabéns ba nonu governu, liuliu Ministériu Obras Públikas, bele halo ona konstrusaun lubuk ida, tantu iha Dili, i mós iha foho. Maibé mós iha buat lubuk ida mós seidauk halo. Ha'u interesante loos kona-ba iha tinan ida-ne'e governu sei lansa tan 174 projetus iha baze, liuliu iha área rurál sira. Maibé, ha'u lee iha pájina governu, iha Ministériu Obras Públikas ninian, kuaze ke Hatubuilico nia estrada ida be ita dehan katak Ramelau hanesan ikon ba Timor ne'e, husi flexa ba ne'e, ha'u nunka hetan atu hakerek iha ne'ebá. Karik haluha, tanba husi Letefoho mai, ha'u haree bele halo ona. No mós Turiscai nian bá ona, mas Hatubuilico mak ha'u haree karik haluha karik. No, tanba ne'e mak ha'u bele husu atu esplika, hetan esplikasaun. Obrigadu barak. Obrigadu, maun Joaquim. Señór Ministru, iha pergunta kolega na'in-lima. Ha'u-nia balun ke bele jerál de'it, atu responde jerál, balun karik bele ida-ida, balun jerál tanba buat hotu relasaun ho infraestruturas. Obrigadu, señór Ministru. Halo favór. Di'ak, primeiru, kona-ba bandeira ne'e, ha'u la hatene tanba la'ós infraestrutura, segala. Kór ne'e, husu ba turizmu karik tanba ne'e la'ós infraestrutura, ha'u la, não komprende. Mas drenajen, ohin dehan kona-ba komentáriu husi IZTL, buat sira-ne'e hotu. Atu dehan de'it ba ita hotu-hotu, ita-nia rai Timor ne'e, kuaze 65 to'o 70% ne'e rai-halai. Ne'e rai-halai hotu. Lábil. Ya. Entaun, se ita atu haree ba kondisaun de'it, ne'e ita lalika halo estrada ona, ita la'o de'it. Fila ba uluk, ita sai kuda de'it, di'ak liu. Tanba kuaze rai hotu-hotu, liuliu parte husi súl ba ne'ebá ne'e, entaun ami sa'e kuda de'it, imi ba ne'ebá mak sa'e kareta. Parte ne'ebá rai di'ak. Haree husi Fatuahi nian to'o ne'ebá ne'e, halo kleur ona mós rai la monu tanba rai fatuk. Entaun, estrutura rai ne'e importante tebes. Mas, la'ós signifika katak tanba kondisaun rai ne'e hanesan ne'e, ita labele halo estrada. Ita iha mekanizmu teknolojia barbarak agora bele halo. Bele halo, por ezemplu, hanesan ita buka para rai halai ne'e, ninia problema ne'e saida. Bee iha okos ka, tanba sá. Entaun tenke hadi'a para ho enjeñeiru sira halo estudu didi'ak, se bee, entaun tenke para harikan tiha bee ne'e halai tiha. Ohin ita-boot temi mós Kasnafar. Kasnafar, kuandu ita-boot hateke husi kraik, mak ita-boot la hetan bee. Mas kuandu ho drone ba leten bee barak, i bee ne'e meresap tun hotu mai kraik ne'e. Ha'u hanesan rai halai ne'e tanba la'ós tanba momentu atu finaliza estrada iha governu uluk liubá, ha'u haree hanesan sira ladún envolve kona atu Alcatrão ne'e ladún envolve laboratóriu. Tuir loos tenke envolve laboratóriu para haree estudu didi'ak ou IZTL. IZTL mak tuir loos momentu ne'e halo kena rekomendasaun dehan iha parte ne'e B, B, B para ita tau fatuk husi kraik, iha buat ida ema bolu dehan biogest, buat saida ka, hanesan esponja ne'e taka tiha, bele tau rai, bee bele halai ninia dalan, ita leten bele di'ak. Ne'e sei di'ak, iha parte Maubisse nian uluk tun ba aat liu, rai halai liu, mós ita konsege rezolve buat balu. Entaun, buat sira-ne'e hotu presiza estudu didi'ak, maka ita labele ansi, ka lae? Ita tenke halo estudu didi'ak, halo neineik, i foin daudaun ita halo neineik ona sa'e ba, mas depois tenke hatene mós kuda ai. Kuda ai buat sira-ne'e para bele kaer. Agora ita-nia komunidade sira, ita haree rai monu, i depois ita sira mós halo to'os, tau ai boboot sira leten hotu, ne'e sai problema ita hotu. Agora, ohin temi dehan servisu la integradu, balu, parte balu ha'u konkorda, tanba tuir loos ita hotu-hotu tenke haree, ida-idak haree nia servisu, fó atensaun ba hotu-hotu para rai monu karik, hotu-hotu tenke fó hanoin ba malu, para dehan, oh, populasaun labele halo to'os ne'e, labele halo ne'e, ne'ebá. Mas para labele afeta, se lae, hanesan ita agora ita haree sedimentasaun uluk maka'as tebetebes ne'e, tanba ke halo uma iha leten sira-ne'e hotu, rai teen ne'e, rai udan mai atu lori ba ne'ebé. Tenke lori mai, enxe valeta sira-ne'e mós sai inundasaun, estraga buat hotu-hotu. I buat sira-ne'e hotu, ita hotu nia problemas ka lae. La'ós Ministériu Obras Públikas ninia problemas de'it, ne'e hotu-hotu nia problema. Ke ita presiza haree hamutuk, povu rasik mós tenke iha konsiénsia rasik. Governu bele halo hotu, povu la iha konsiénsia atu kuidadu, ne'e mós sai problema boot ida hotu. Ne'e ka lae? Agora ita halo tiha moru ida di'ak, kapás pinta tiha hotu, kapás bonitu tiha hotu, aban-bainrua fali tinta iha ne'ebá ne'e, wah, dua dua, tiga tiga, empat empat, lima lima, pinta tiha hotu. Ne'e Obras Públikas mak sala. Konsiénsia ema hotu-hotu hanesan timoroan, tenke iha konsiénsia. Hadomi ba nia rai ne'e tenke iha. La'ós dehan dudu hotu liman ba iha governu, tanba responsabilidade ne'e ita hotu nian. Ohin temi mós dehan kona-ba planu integradu, bee dada ba loos duni uluk. Tanba ne'e mak foin daudaun ita halo sa'e ba ne'e ne'e, ita inklui, ha'u tama mai, ha'u forma ekipa ida, ami bolu dehan brigada ida, ke envolve hotu iha laran ne'e ne'e, bee hotu, ahi hotu, estrada nian hotu tama iha laran. I ami ko'alia ho telekomunikasaun para sira depois fó espasu, sira tenke, antes de finaliza ninia trotoar, pedestrian sira-ne'e hotu, telekomunikasaun nia fiu mós tenke ona iha ona kraik. Hori nune'e ita bele, labele sobu tan, ha'u konkorda ho ita-boot nia preokupasaun, mas tanba preokupasaun sira-ne'e hotu, ita tenke buka haree para hadi'a ita-nia problema sira-ne'e. Agora, la'ós ita hakarak buat hotu, be hakarak ohin ita hakarak halo buat hotu. Mas ita tenke buka, rezolve didi'ak buat sira-ne'e hotu para labele sobu tan, investe ba osan ba buat ne'ebé hanesan de'it. Ohin temi mós kona-ba ahi mate estraga ema nia sasán barak. Sin. Ne'e la'ós ahi mate be. Ahi mate ita selu, ahi mate ita selu, ahi mate ita selu, ne'e ita la rezolve problemas. Mas ita tenke buka tanba nusá mak ahi ne'e mate. Agora ne'e mak ita haree ona dehan katak ahi mate, tanba ita-nia fiu sira-ne'e, buat sira-ne'e, tama ai-leet, anin uitoan doko bá, doko mai, konslet bá hotu, buat sira-ne'e hotu, ne'e mak agora daudaun ne'e ita fó solusaun, úniku dalan ida ba iha Para fó solusaun ba ahi labele mate, maka ita tenke tau fibra iha okos, aumenta subestasaun, ida-ne'e ita sei rezolve problemas boot ida, para ita labele hatudu liman beibeik ba malu loroloron. Ne'e mak ita. Ohin temas kona-ba valeta, valeta iha Manleu ne'ebá, sin, ne'e la'ós valeta ne'e, ha'u mai mak foin halo, valeta uluk kedas. Prosesu ne'e foin mak sa'e ba, ha'u rekoñese, maun-nia kolega sira bele fó teliti didi'ak tebetebes. Mas, ha'u haree katak alkatraun, ha'u mós foin liu husi ne'ebá semana kotuk ho señór Primeiru-Ministru haree, atu hatutan tan tun mai, tanba seidauk hotu, ne'ebé seidauk labele ko'alia kleur lai, ne'e ka lae, nia sei haree, buat seidauk finaliza. Ne'ebé sei haree, ho mós dezeñu ne'e tuir ba atu halo bee ne'e labele ba merkadu ka labele estraga povu sira-nia sasán, ne'ebé prontu. Ha'u la'ós servisu mesak, servisu ho enjeñeiru sira hotu-hotu, ne'ebé ita haree para atu hadi'a buat sira-ne'e hotu. Para pelumenus, tanba ne'e mak ha'u hatene dehan la'ós iha tinan ida nia laran ne'e, tinan rua nia laran be atu halo tiha buat hotu-hotu de'it kedan, lae. Ita halo neineik, mas ita halo ho vizaun ida. Ita halo ho esperansa ida, neineik, mas governu sira tuir-tuir fali mai, bele haree dehan, oh, ida-ne'e di'ak, mas ladún di'ak, nia bele halo di'ak liután. Labele ita halo asal-asal para dehan ema hili beibeik ita para aban-bainrua ukun nafatin, ai ne'e ita la rezolve problema. Ne'e ka lae. Yang penting halo, halo, halo para povu hili tan, hili tan ita. Ne'e la'ós. Ha'u temi mós ohin dala ruma ema dehan, nusá mak sobu bá, sobu mai, sobu bá, sobu, sin. Sobu tanba, sobu agora di'ak liu duké sobu tinan 10, 20 mai, ita la sobu ona karik. Ne'e ita bele hasoru problema boot. Tanba ne'e maka governu ida-ne'e, ita bá ho ita-nia vizaun ida klaru, para atu hadi'a ita-nia nasaun. Problema povu atu hili la hili ne'e kestaun ketak, depois povu nia desizaun, lae. Mas ita la'ós dehan, tanba ita hakarak povu hili nafatin, ita be husik bá, merkadu mai, tanba tan mai estrada laran mós husik de'it bá. Kios sira mai tan, governu depois estrada bá, povu halo de'it, lixu soe tun soe sa'e konforme, importin hili nafatin ami bá para ami ukun nafatin. Ne'e la'ós Estadu, ne'e ka lae? Ne'e la'ós Estadu. Ita hakarak kaer ukun, tenke hadi'a, hadi'a ho interese nasaun nian, hadi'a interese ita-nia Estadu nian para povu tomak iha loron seluk bele, ita-nia nasaun ne'e bele la'o ba oin ho di'ak. Ohin temi mós kona-ba estrada rurál ba Fatumea. Ha'u-nia problema mak ita-boot temi sa'e liu tiha ba Fatumea, mas ita-boot liu husi Maukatar ne'e hadi'a daudaun ona sa'e bá. Loos ka lae? Mas ita-boot mai ne'e liu husi Fatumea bá ne'ebé? Mas Maukatar ka lae? Liu. Ne'e la temi Maukatar. Maukatar ema hadi'a daudaun sa'e bá, nia liu tiha ba. Ne'ebé, ohin ha'u temi la'ós tinan ne'e ita atu halo buat hotu-hotu. Tanba la'ós buat ne'e tau hela iha ha'u-nia gaveta laran be. Oh, ami presiza ahi, foti fó bá. Ami presiza estrada, oh, foti fó bá. Ami presiza bee, foti, lae. Halo estudu didi'ak, tenke haree didi'ak, analiza didi'ak, dezeña didi'ak, prosesu la'ós dehan ne'ebé ita hakarak hotu ona dezeñu ita foti bá halo ona, la'ós. Tanba ita kria infraestrutura, maibé mós ita labele haluha administrativa, ne'e mós ita-nia lei sira mós ita tenke konsidera, tanba ne'e mós parte ida hotu hodi hametin ita-nia Estadu, ne'e ka lae? Labele ita hakarak, hakarak fó de'it, fó de'it, depois ita haksoit liu buat hotu, ne'e mós la di'ak, ita-nia sistema la metin. Entaun ita tenke bele dezeña buat hotu-hotu ona, maibé tenke liu nafatin tuir prosedimentu sira-ne'e hotu, hodi hametin nafatin ita-nia Estadu ne'e bele metin liután. Kona-ba manutensaun estrada ne'e, loos, ha'u-nia sai preokupasaun ida, ita frakeza ida mak ne'e halo, la hatene halo manutensaun. La'ós estrada de'it, edifísiu. Buat hotu-hotu, halo de'it, primeiru de'it, hotu-hotu soe hela, jardín sira, husik hela hanesan ne'ebá, la iha manutensaun. Ida-ne'e, ha'u-nia mensajen di'ak ida, ke ita-boot sira husu, la'ós de'it ba governu, mós ba ita hotu-hotu, atu tau matan. Se ita la estraga kan, ita poupa ita-nia osan manutensaun nian ka lae. Ne'ebé ita hotu-hotu iha direitu atu hadi'a ita-nia rain ne'e halo kapás liu, di'ak liu. Ohin temi mós kona-ba estrada rurál 174, ba estrada rurál, ita-boot la'o bá mai mós la haree. Maibé, tinan ida-ne'e mak iha 174, mós tinan kotuk iha lubuk ida ne'ebé halo tiha ona. Ha'u mak rona dehan sira dehan, oh, ami agora ne'e Grand Max bele bá to'o iha ami-nia suku, bá to'o ami-nia aldeia, modos sira-ne'e ami komesa. Maibé ha'u fiar katak buat barak seidauk bele hotu. Ha'u atu hatete ba imi hotu-hotu, kuandu depois de halo levantamentu dadus ida, ne'e la'ós atu rezolve tinan rua nia laran. Presiza tinan naruk ida. Tanba montante ne'ebé ha'u alista hotu ne'e, emerjénsia tebetebes, balu ne'e presiza hadi'a estrada, kotu, buat sira-ne'e Timor laran tomak ne'e kuaze 3,4 bilhões estragus. Presiza hadi'a. I ita tidak mungkin atu halo ida-ne'e hotu iha tinan rua nia laran. Ne'ebé ha'u husu, ida-ne'e mak ha'u bele hato'o ba ita hotu-hotu. Ita halo neineik, mós ita halo ho kuidadu tanba ita mós la'ós nasaun ida riku liu, lae. Mós halo povu ne'e, Primeiru-Ministru sempre fó hanoin ba ami ne'e povu nia osan, gasta tenke gasta kuidadu, gasta ho didi'ak para ita hotu bele sente buat ne'e kleur uitoan. Labele halo, oh, fulan neen aat fali, fulan neen aat fali, ne'e ka lae. Ne'ebé ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele hato'o ba. Sei iha ida Lospalos ne'e, Lautém. Lospalos, iha grupu balun ke. Sin, ha'u, deskulpa, ha'u ida-ne'e duni. Lospalos ne'e iha problemas. Problemas ha'u lakohi ko'alia mais klaru iha ne'e, mas iha problemas. Problemas ne'e la'ós iha de'it Lospalos, kuaze fatin-fatin hotu. Ha'u la hatene sé mak fó lia, fó aturan ida-ne'e, ka sé mak fó ida-ne'e, autorizasaun ida-ne'e. Hotu-hotu dehan ne'e ha'u-nia lokasi, ne'e ha'u-nia lokasi. Lokasi ne'e ha'u-nian ne'e sé mak fó ba sira ne'e, ha'u mós la hatene, hola iha ne'ebé ha'u mós la hatene. Mós ó bá ida-ne'e ha'u-nia lokasi. Governu lokasi la iha. Sira-nia lokasi tiha hotu, mas problema mak hotu husi governu mak tenke halo sira-nia lokasi. Ne'e problema boot, ne'ebé ha'u hanoin ohin ita temi kona-ba Mihara nian, problema sira-ne'e ami rezolve hela, ha'u komprende tebetebes, mas ha'u hanoin ha'u la presiza ko'alia iha ne'e, mas problema sira-ne'e la'ós de'it iha Mihara, iha kuaze fatin barak, ke ita dala ruma sai hanesan penghambat ba dezenvolvimentu, mas problema ida-ne'e hotu. La'ós de'it estrada, bee, ahi, buat hotu ne'e ha'u-nia lokasi, ne'e ha'u-nia, ne'e, balu mai ho proposal buat sira-ne'e hotu, ha'u dehan, "Ih, dala ruma ha'u mak goza halimar, be imi agora imi bele kaer ka lae, imi sai uma, se imi to'o iha ne'e, imi sai mikrolet tal tolu foin to'o iha ne'e. Agora imi kaer buat ne'e, imi hanoin bá halo de'it ka." Ne'e presiza ekipamentus, presiza osan, presiza enjeñeiru, presiza tékniku, presiza buat hotu. Ne'e ka lae, ne'ebé buat sira-ne'e hotu, prontu, ita-nia sosiedade mak ne'e, ita lalika hatudu liman malu dehan sé sala, sala, mas ita iha atu dehan ba ita hotu katak ita hotu-hotu iha faze ida-ne'e hela. Ne'e mak ita bolu dehan faze, Primeiru-Ministru sempre uza faze dehan katak konstrusaun. Konstrusaun de Estadu. Ita iha faze de konstrusaun de Estadu, buat sira-ne'e la'o hela, mas ita tenta para labele halo buras beik, mas minimiza para bele halakon, temi mós kona-ba broker, buat sira-ne'e hotu. Ha'u foin daudaun ha'u hirus, imi lakohi kaer, lakohi aprende, imi hatene maka doko ain de'it, persen de'it, ne'e la di'ak, ne'e ka lae, ne'ebé buka para redús buat sira-ne'e hotu. Oke, ikus liu Hatubuilico. Hatubuilico. Ohin temi dehan Hatubuilico la iha, la haluha tiha, mas Hatubuilico mai to'o Letefoho kuaze 16 kilómetrus, besik fui Alcatrão sorin tiha ona. Maibé loos Hatubuilico ne'e, loos estrada ne'e ida de'it. Estrada barak loos iha Hatubuilico. Ita labele halo dala ida, ne'e ka lae. Halo uitoan, halo ne'e, ida-ne'ebá. Ne'ebé mak dezeñu hotu ona ita bele halo, tau orsamentu. La'ós dehan nonu governu tenke halo tiha hotu. Se iha nonu, décimo governu sei mai, 11, 12, 13 sei mai, imi sira-ne'e hotu sei bá fali ministru. Entaun, se lae ami halo tiha hotu ne'e, imi sai fali ministru, sé maka ita han toba de'it ona. Ne'e ka lae. Ne'ebé rai hela balu bá, imi halo fali. Obrigadu barak. Oke, obrigadu, señór ministru. Karik ita bele aplausu. Señór ministru, iha tan minutu 10, ha'u loke ba ema na'in rua de'it. Husi? Oh, ida be Labe nian. Oke. SAP News. Oke. Maun Mito, hein lai. Timor Post. Loos ona, prontu, loke ba tolu de'it. Tanba nia feto ida, ha'u tenke respeita nia, nia foti liman. STL, prontu. Mas ema ida de'it, la iha rua. Tanba tempu. Oke, halo favór. Husi SAP News. Lori hela mikro. SAP News, hamriik ba ema hatene ó iha ne'ebé no. SAP News mak ne'e. Mikrofone. Oh, prontu. SAP News. Ohin lai SAP News Telepes. País Malabe. Maske ó foti uluk, mas nia iha oin. Loos ona. Halo, pergunta ida de'it, labele rua. Oke, obrigadu. Ha'u husu kona-ba kanalizasaun bee moos iha Luru ne'e. Projetu ne'e lansa iha 2024. Tuir kontratu ne'e kala tinan ida de'it. Agora tama tiha ona 2026 mós seidauk hotu. Depois kompañia rua manán projetu ida. Kompañia entre rua ne'e ida manán projetu seluk iha fatin seluk. Depois la halo, agora foin maka halo fila fali. Agora oinsá MOP ninia haree ba ida-ne'e fó projetu ba kompañia sira ne'ebé maka kaer projetu rua ho nia, liu fali nia kapasidade, entaun labele hotu tuir nia tempu ne'e. Oke. Ida fali importante loos tanba ohin sira komentáriu hela ba live ida-ne'e kona-ba estrada Ermera ne'e lansa, mas implementasaun seidauk iha. I balun konsidera hanesan projetu polítiku ida. Halo lansamentu, depois kontinua ho konsolidasaun partidária. Ne'e ministru aseita ka lae ho deklarasaun sira hanesan ne'e iha públiku? Balun konsidera hanesan lansa estrada, depois kontinua ho konsolidasaun partidu. Ne'e hanesan projetu polítiku ida fali. Hanesan ministru aseita ho deklarasaun sira hanesan ne'e ka lae? Obrigadu. Labe. Obrigadu, dala ida tan, boa tarde. Ida de'it, ida-ne'e rua tanba. Boa tarde i obrigadu ba, halo favór, servisu tomak Exelénsia Ministru Obras Públikas nian durante. I pergunta mak ne'e, ohin ita sita katak iha Kasnafar ne'e presiza estudu viabilidade. Maibé governu anteriór hala'o tiha konstrusaun ida-ne'e, maibé governu, nonu governu kontinua konstrui ponte iha Petuda ninian. Ida-ne'e signifika ita mai ho estudu viabilidade ka lae, tanba ita hatene ona katak rai ne'e halai, maibé ita kontinua ba kria ponte iha ne'ebá. Segundu, iha ne'e interesante mós, tanba ita presiza atu ko'alia iha ne'e, Exelénsia, deskulpa. Ohin 372, três projetus ne'ebé maka ita dehan sei implementa tinan ida-ne'e, no ba tinan oin. Ita garante ka lae, mandatu nonu governu remata, ita sei remata duni ho projetu hirak ne'e ka lae? Obrigadu. Tuir Timor Post. Ida de'it. Ó sei lee fali. Di'ak, ha'u husi média Timor Post, ha'u-nia perguntas ne'e ligasaun hela ho kolega ida sorin. Iha, agora daudaun ita haree governu halo ona lansamentu ka ho atur fatuk dahuluk ba iha reabilitasaun estrada iha munisípiu sira, hanesan ohin ita temi ona. Maibé ida-ne'e bainhira mak ita-boot sira atu halo projetu ida-ne'e? No ita-boot sira garante ka lae sei halo projetu ida-ne'e iha mandatu nonu governu nian? Obrigada. Hanesan de'it ne'e, imi rua, ne'e halo ona loloos lalika husu ona, nia hama repete de'it ne'e. Ba STL. Obrigadu ba tempu. Ha'u-nia pergunta maka simples oan ida. Haree ba infraestrutura ne'ebé mak hala'o di'ak tebetebes, governu lakon osan halo buat barak. Mas ita haree fali parte seluk, sidadaun xineza sira ne'ebé mak mai, bainhira kuandu governu halo tiha estrada, halo tiha trotoar sira-ne'e, sira bá harii uma, sira sobu tuir sira-nia gostu. Karik ida-ne'e iha sansaun ruma ba sira ka lae, atau iha lei ruma para atu regula buat sira-ne'e ka lae. Tanba ita haree Dili laran ne'e, bainhira kuandu governu halo tiha buat barak, mas to'o mai sira sobu tuir sira-nia gostu. Obrigadu. Obrigadu, STL. Prontu, señór ministru, karik ne'e badak-badak de'it, ne'ebé, señór ministru, halo favór. Ita-nia tempu mós hela 5 minutos, ne'ebé bele halo rezumu. Ha'u tenta para responde lalais de'it. Ermera to'o agora seidauk la'o. Bele mós hanesan konsiliasaun partidu, eh? Pergunta furak, ne'e hanesan buat ida ha'u mós gosta responde juga. Responde tanba ne'e sai hanesan ema balu kestiona. Ermera ne'e projetu empréstimu, ne'ebé orsamentu ne'e empréstimu husi Banku Mundiál. Prosesu ne'e agora sei iha Tribunál das Contas. Ita-nia lei tenke liu husi Tribunál das Contas, ita tenke hein, kuandu sira haree, sira sei estuda di'ak, tanba dokumentus kuaze mahar hanesan ne'e. Depois sira fó vistu, maka ita bele komesa, ne'ebé ohin ha'u mai, ha'u husu hela, sira dehan fó tempu tan uitoan, loron hira tan, sira bele fó ona vistu para bele hodi komesa hanesan. Maibé, agora ohin temi dehan ba halo fali konsolidasaun, imi agora ha'u dehan. Osan ne'e sé nian? Osan agora ita uza, se ha'u dehan osan povu nian loos ka lae? Osan ne'e povu ninian. Povu maka luta hodi hetan. Povu mak fó nia vida hodi hetan osan ida-ne'e. Hodi halo dezenvolve ba povu. Se povu partisipa ne'e sala? Tenke envolve, tanba nusá, tanba imi ita ko'alia de'it iha nivel leten. Mas kuandu problema sira ne'ebé ha'u hasoru mak ne'e. Dala ruma ita asina kontratu nonook ne'e tun ba, sira, oi, ne'e projetu nasionál nian, ami la hatene, xefe suku lakohi envolve, tanba la bolu sira, nusá, problemas ruma bolu ba, ita susar ras halimar atu rezolve problemas. Entaun, ita buka muda mekanizmu. Kuandu hanesan ohin ha'u temi ne'e, monu ne'e, ita taa kafé hun ida, ita negosiasaun fulan tolu, fulan haat. Apalagi nuu ka buat sira haas tan, oi, negosiasaun naruk halimar, ganti rugi, wah, ne'e. Mas, kuandu ita envolve ema hotu, sente dehan buat ne'e sira-nian, sira hotu iha direitu atu tau matan para haree kualidade, di'ak ka la di'ak sira sente buat ne'e sira-nian. Ne'e ka lae? Ne'ebé ita tun ba, povu maka governu, governu maka harii povu. Povu maka harii governu, governu ne'e ba povu nian. La iha área polítika. Ok, imi temi polítika loos duni, entaun ema ukun ne'e polítika maka fó vizaun polítika hodi halo dezenvolvimentu, ne'e ka lae, la sala ida. Agora, polítika ida ha'u bele entende se imi hanoin dehan polítika ne'e arte seluk, ha'u lakohi ko'alia. Tanba ha'u ema tékniku, ha'u hakarak haree loos ba servisu. Mas, objetivu ida-ne'e nian atu envolve ema hotu-hotu iha partisipa iha dezenvolvimentu ninian. Tanba ami iha Ministériu Obras Públikas rasik ema ladún barak atu halo supervizaun. Mas ho métodu ida-ne'e ha'u sente kapás. Tanba, oi, povu ida haree, oi, ministru haree took, nia mai hada fatuk la loos. Dala ruma ami la haree, sira haree. Oi, tun ba haree, loos duni, oi, sala, korrije, korrije, korrije. Ne'ebé ita ajuda malu ka lae? Tanba povu sente nia partisipa iha laran. Povu, autoridade lokál sira hotu, sosiedade sivíl, hotu-hotu iha laran, para ita hotu atu partisipa iha dezenvolvimentu, ita hadi'a ita-nia rain. Ita fó liman malu, ita hotu hadi'a ita-nia rain di'ak liután. Agora, kona-ba dehan bee ponte iha orsaba leten, la iha estudu viabilidade. Ita husu estrada ne'e mak la husu viabilidade, agora ponte ida-ne'e, horibainhira bee boot, oh, mós la naksobu ne'e, prontu, ne'e kala estudu ida di'ak, mak nia la monu ka lae. Mas ha'u hanoin, ohin ha'u temi tiha ona, katak se ita haree rai hotu-hotu dehan la di'ak, mak ita labele halo hotu estrada, ne'e di'ak liu ita fila ba sa'e kuda, tanba rai hotu ita-nian kuaze parte ne'ebá ne'e, rai dodok, rai monu hotu. 174, garantia bele hotu ka lae. Ha'u tama mai ministru, ha'u halo kontinuasaun projetu ne'ebé seidauk hotu, kuaze 500 projetus ne'ebé ke. Jadi kontinuasaun balu la'o. Buat ne'e la'o ne'e, ita hotu hakarak dehan asina kontratu, iha semana, fulan tolu hotu ona, fulan neen hotu ona, di'ak liután. Maibé, ita tenke haree, ita-nia setór privadu sira-nia kapasidade. Balu mós, tinan ida foin hotu, balu tinan ida ho balu, balu tinan rua. Prontu, se ita dehan hanesan ne'e, lae, nia labele hatene hasai, hasai, ita hasai tiha hotu, Timor ita hasai tiha hotu, ita nunka prodús setór privadu ida. Governu mak tenke pasiénsia para eduka, hanorin sira ho oportunidade ne'e. Ha'u sempre temi ba sira, fó projetu ba sira la'ós para sira atu riku, mas sira atu aprende iha ne'ebá ne'e. Tanba sá setór privadu ne'e kuandu forte, kuandu metin, ita-nia ekonomia ne'e metin. Se lae, buat ki'ik-ki'ik boot, ki'ik boot, fa'an de'it saida, fa'an, fa'an buat sira be Supermi oan sira-ne'e mós tenke ema liur mai fa'an, bakso buat sira fa'an, tanba sá setór privadu ita-nian fraku, ne'e ka lae. Agora ita tenke redús apoiu sira, dongkrak sira para sira bele forte, bainhira setór privadu ne'e forte, sira la'ós hanoin atu halo de'it infraestrutura, sira bele iha osan uitoan, sira bele investe buat seluk, halo fali buat seluk, bele rekruta. Ha'u orgullu tebetebes ha'u-nia alin ida, husi kafé, imi hatene karik kafé Atsabe, kafé Letefoho. Ninia istória uluk, nia mai. Ha'u dehan nusá mak imi halo fali ó-nia buat di'ak ida-ne'e iha fali mota ibun. Lae, ha'u uluk ha'u fa'an rai-henek. Ha'u iha osan uitoan, loron ha'u fa'an rai-henek, kalan ha'u bá aprende kafé leet foho. Amai, ha'u rai osan uitoan, uitoan, ha'u hola, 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 ha'u halo, ha'u loke ha'u-nian rasik, la'ós ona kafé leet foho, iha kafé Atsabe. Agora nia loke, loke tan, mas nia rekruta, kada iha kafé ida, nia kuaze 25, 30 pessoas joven servisu ho nia. Fó tan, fó tan, ida-ne'e, ne'e ke setór privadu. La'ós nia de'it, iha barak, komesa sai, komesa sai uitoan. Mas governu tenke iha pasiénsia. Se halo sala, hasai, halo sala, hasai, hanesan eskola maka nilai lela hatene hasai, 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 ita hasai tiha kelas mamuk tiha, guru mesak hela iha laran, ema ita la iha ida-ne'e, to'o tempu atu nai kelas, ema la iha nai kelas, ne'e ka lae. Buat sira-ne'e hotu, entaun tenke pasiénsia, eduka, governu tenke sai aman ba hotu-hotu. Ba joven sira, imi hotu ne'ebé hakarak aprende, hakarak saida, tenke dudu para hotu-hotu bele ba oin. Labele, ha'u ministru ba ha'u hanoin ha'u-nia an de'it, ne'e lae. Ministru la'ós atu sai liurai. Ministru tenke ser sai aman ba povu tomak, ba joven sira hotu-hotu, para ita apoiu malu. Ohin temos Xina sira loos, ha'u mós konkorda. Dala ruma ami mós istória malu tanba ida-ne'e. Ita halo tiha sira mai sobu problema iha ita-nia lei mós dala ruma. Lei forte. Dala ruma ita-nia fuan mak la forte. Ne'e ka lae. Lei dehan labele halo estrada iha valeta. Ne'e buat lei la'ós foun. Lei uluk kedan. Mós ema la iha ema ida barani atu sobu uma ida halo iha valeta leten. Sorte ita iha ema bulak ida. Hanesan to'o, nia mai nia tidak mau tahu, ó tanis, tanis bá, mas ohin ha'u sobu lai. Ne'e mak ohin ita bele sobu, kuaze bele loke alarga hotu. Se lae, kareta mós la'o fatin la iha. Mai tan, mai tan, mai tan, mai tan, tanba la'ós lei la iha, lei iha. Fuan mak la boot, la'ós lei mak la forte, fuan mak la forte atu hakilar uitoan, ema tanis uitoan, ai labele, ai ne'e problema boot, ne'e ka lae. Ne'ebé ita-nia situasaun mak ne'e, ha'u husu ba imi hotu-hotu, imi mesak jerasaun, ha'u fiar katak iha esperansa boot tebes. Mai ita liuliu ba imi média, dala ida tan, imi-nia kontribuisaun boot tebes. Ohin ne'e imi bele alerta informasaun ba Timor laran tomak, ba mós timoroan sira iha rai-liur, sira bele akompaña ita-nia rain, ho loron ida ita-nia rain ne'e sei hakat ba oin. Obrigadu barak ba imi hotu-hotu nia atensaun. Obrigadu, señór ministru. Karik ita bele basa liman ba señór ministru. Señór ministru, obrigadu barak. Ha'u hanoin sei iha kolega barak sei atu halo pergunta, maibé tanba ita-nia tempu, ita iha prosesu transmisaun direta, portantu ne'e iha nia regras transmisaun direta nian. Ne'ebé ita to'o ona rohan ho ninin ba programa Mídia Press ba fulan Fevereiru nian. Ba ouvintes telespetadores ne'ebé akompaña husi inísiu to'o rohan, ida-ne'e maka oinsá polítika nonu governu nian ba iha área infraestruturas. I ohin kolega jornalista sira halo pergunta krítiku ba señór ministru i señór ministru responde. Ha'u hein katak iha balun sei iha dúvida karik, señór ministru nia edifísiu sei loke, bainhira iha tempu ruma bele bá klarifika liután, sai tan dúvidas. I nafatin programa ida-ne'e sei nafatin fulan oin, sei halo diskusaun nafatin. I ha'u lori kolega sira hotu nia naran, hakarak agradese ba disponibilidade señór ministru nian. No mós ba ouvintes telespetadores ne'ebé akompaña to'o rohan. I ba kolega sira, ha'u mós agradese ba ita-boot sira-nia komparénsia, ita-boot sira-nia prezensa. Ita hein katak ita bele hasoru malu fali iha fulan oin, iha oportunidade hanesan, tópiku la hanesan ho oradór prinsipál ne'ebé la hanesan. Ouvintes telespetadores, to'o ba rohan ita-nia programa Mídia Press ka sorumutu ho imprensa ba lokraik ohin. Ita sei hasoru malu fali fulan oin ho tópiku ne'ebé seluk, ho oradór seluk. Obrigadu. Adeus.